mo faʻa fakafetaʻi. He ko e ʻofa taumamao ʻa e ʻOtua ʻoku tau hao moʻui mai ai. ʻIo, naʻe ʻikai tuʻunga ia ʻi haʻatau ivi pe ko haʻatau poto, ka ko e ʻofa foaki ia mei he langi. Ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, pea ʻoku taau pē mo ia ke lahi ʻa hono fakamālōʻia. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻi hoʻo ʻofa ʻi homau faʻahinga. Tuku ke mau fakahā ʻemau houngaʻia he pongipongi ko eni. Heʻemau talangofua kakato ke mau fai hoʻo fekau. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kaveinga lotu ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia he pongipongi ko eni, ka ko e taulanga hono fitu, ʻoku pehē mai, ko e fekau lahi mo e moʻui taʻengata. Ke tau hūfia ke fakahoko lelei ʻa e fekau lahi fakaʻevangeliō hotau ʻEiki ʻe he kakai Kalisitiane kotoa pē ʻi Nuʻusila ni pea mo Tonga. Ke aʻu atu ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he tapa kotoa pē ʻo e fonua, pea ke aʻu atu ki māmani kātoa, ke ʻinasi ai ʻa e kakai tui kotoa pē ʻi he moʻui taʻengata. ʻOku huluhulu ia ʻi he Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 28, veesi 19 mo e veesi 20. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he pongipongi ko eni, ko hono 234 himi, 234, ʻo meʻa ke tau hiva. Hiva ki he ʻEiki lahi ko Sihova ia. Hiva ke fakafetaʻi ki heʻene ʻofa. Hiva ki he ʻEiki lahi ko Sihova ia. Hiva ke fakafetaʻi ki heʻene ʻofa. Ke tau fakaongoongolelei ʻa hotau ʻOtua ʻi heʻene angalelei kiate kitautolu. fakataha ki he Hau ʻo e ngaahi hau. ʻIo. Ko e taloni ʻoku tuʻu ʻi hotau takatakafau. Mau kau fakataha pē mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetukua. ʻO mau fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. Mālō. Ko e ʻOtua ko e fauniteni ʻo e ngaahi lelei kotoa pē. ʻIo. ʻOku hokohoko hoʻo foaki ki he meʻa moʻui ē. ʻIo. Pea lave ai pē kimautolu ko e kainanga ʻo e fonua, ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai, ka ko ʻemau Tamai fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko e ʻOtua koe ʻoku ʻikai ha toe ʻOtua ʻi he māmani te ne ala ke fakatatau ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko e Māfimafi, ko e Tuʻi ʻoku fakaleveleva. ʻIo. Ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. ʻIo. ʻIo. ʻIlonga pē ha tui pea peluki, ka ʻilonga ha ʻelelo pea fakamoʻoni, ko koe pē ʻa e ʻOtua. Mau fakatoʻomateʻi he pongipongi ko eni mo e loto fonu ʻi he fakafetaʻi. ʻIo. Loto fonu ʻi he fakamālōʻia. Mālō. ʻI he taki fononga haohaoa ʻa e ʻAfiona, kuo mau lave monūʻia ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Mālō. Mau ʻunuʻunu mai pē he pongipongi ko eni, kuo fuoloa pē hoʻo talitali kimautolu ʻi he ʻōlita ni. ʻIo. ʻIo. Ka mau hanga kiate koe ʻOtua, ka mau ongoʻi ko e kau angahala pē kimautolu. ʻIo. Ko ia mau fakatoʻomateʻi atu ʻi ho ʻao he pongipongi ko eni. ʻIo. Kole fakamolemole kiate koe. Fakamolemole. ʻEmau ngaahi angahala kotoa pē kuo ʻosi hono fai. ʻIo. ʻAfio mai Sihova, ko e louʻakau pē mo e efu ʻemau ngaahi moʻui. ʻIo. ʻIo. Kae fakafetaʻi ʻoku mau kei maʻu koe ko e ʻOtua ʻofa, ke tali ʻemau lotu pea ke kau ʻemau ngaahi meʻa kātoa. ʻIo. ʻIo. Fakafetaʻi he pongipongi ko eni ʻoku fongofonga ola pē ʻa ho siasi he pongipongi ko eni. Mālō. Lelei pē ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. ʻIo. Fakafetaʻi ʻoku haʻu moʻui pē tangataʻeiki faifekau mo hono fāmili. ʻIo. Ongo sētuata, pea mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo moʻui ʻi Haʻamoa. Mālō. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, ko e tauhi lelei kuo fai ki he siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo moʻui ʻi Haʻamoa he pongipongi ko eni. Mālō. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga ke mau fakamatala kiate koe ʻa e houngaʻia ki heʻemau moʻui. ʻIo. ʻA e ʻofa mo e tauhi kuo fai Mālō. maʻa kimautolu he pongipongi ko eni. Laumālie Māʻoniʻoni, mau ʻunuʻunu mai he pongipongi ko eni, pea mo e kaveinga mamafa he pongipongi ko eni. ʻIo. ʻA e mahuʻinga ʻo e fekau lahi. ʻIo. Pea mo e moʻui taʻengata. ʻIo. ʻEiki, ʻoku mau ʻunuʻunu mai mo e kaveinga ni, ka mau ongoʻi ʻemau talangataʻa ke mau fai hoʻo fekau. ʻIo. Ko e fekau lahi ia ʻoku tala mai ke mau ō ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIo. Pea ʻoku ʻikai ko ha tuʻutuʻuni ʻa ha toe taha, ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻIo. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua ke tokoni mai ho Laumālie. ʻIo, ʻEiki. Pea fakahā ʻiate kimautolu ke mau talaki ʻa e moʻui fakakalisitiane. ʻIo. ʻA e ʻofa mo e fai meesi. ʻOni. Pea te mau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Mālō. Ke fakavaivaiʻi ʻemau ngaahi moʻui. Pea mau tali koe Sīsū ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻIo. Ko e meʻa ia te mau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻIo. ʻEiki, ʻoku mau lotu he pongipongi ko eni, ʻoku mau hapai atu ʻa e kaveinga mamafa ʻo e pongipongi ko eni ki he ʻAfiona. ʻIo. Mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ke hāʻele mai ʻo ke hanga fakalea e kaveinga pongipongi ko eni. ʻIo. Mau lotu atu siʻi tangataʻeiki faifekau mo hono fāmili, ngaahi fatongia. ʻoku mau hūfia atu ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku mou kau mo au ʻi he pongipongi ko eni. ʻIo. Hifo mai ho Laumālie ʻo fakapulupulu ʻaki kinautolu e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ke hoko pē ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fai ke langilangiʻia tokotaha pē ʻAfiona. ʻIo. Hanga ʻo fofonga mai Sihova ki hoʻo kaunanga, ko e kaunanga vaivai pē. ʻIo. Ka ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e lotolotonga ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ke hāʻele mai ʻo ke fakalea hoʻo folofola he pongipongi ko eni. ʻIo. ʻA e hiva mo e ʻoku toe ʻOtua mo e ngaahi fatongia kotoa pē, kole ho Laumālie. ʻIo. Ke ke fai pē homau tataki. ʻOku foaki atu ʻemau moʻui ki he ʻAfiona, meʻangāue kimautolu neongo ʻemau taʻetaau. ʻIo. ʻOku mau kole kotoa pē eni ʻi ho huafa, ko koe pē Sīsū homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Kau toe fakaongo atu e kaveinga ʻo e pongipongi ko eni. Ko e fekau lahi, ko e moʻui taʻengata. Ke tau hūfia ke fakahoko lelei ʻa e fekau lahi fakaʻevangeliō hotau ʻEiki ʻe he kakai Kalisitiane kotoa pē ʻi Nuʻusila ni pea mo Tonga. Ke aʻu atu ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki he tapa kotoa pē ʻo e fonua, pea ke aʻu atu ki māmani kātoa, ke ʻinasi ai ʻa e kakai tui kotoa pē. ʻOku huluhulu ia mei he Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 28, veesi 19 mo e veesi 20. ʻA ia ʻoku pehē: Ko ia, ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako. Papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e akoʻi kinautolu ke nau tauhi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē kuo u ʻoatu. Pea ko eni, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻe au ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e potu toputapu ni. Fakatapu heni kia houʻeiki mo matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau mo hono fāmili. Fakatapu heni ki he ongo sētuata. Tapu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. Fakatapu ki he siʻi ngaahi tamai kotoa pē, mo e siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku mou hanga ʻo heamoni he pongipongi ko eni. Talavou mo e finemui, pea aʻusia ʻetau fānau he pongipongi ko eni. Fakatapu atu kia Sola mo Hakulangi, ʻoku tau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e lotu he pongipongi ko eni. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku e faingamālie ʻo e pongipongi ko eni, ke u fai pē ha kiʻi poupou vaivai ki he kaveinga ʻo e pongipongi ko eni. Teʻeki ke fai e poupou e pongipongi ko eni, ʻoku fai fakafetaʻi lahi ki he Tuʻi ʻo e Langi heʻene tauhi haohaoa, taki fononga hao kuo fai mai ʻetau ngaahi moʻui. Pea tau aʻusia ai e pongipongi fakakoloa ko eni. ʻOku te tuʻu he pongipongi ko eni, fakataha mo e fāmili, ke mau fua e fatongia ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku mau lau e fatongia ʻo e pongipongi ko eni, ko e tāpuaki, ko e monūʻia kiate kimautolu. ʻOku mau fakafetaʻi, ko e fuofua taimi eni ke u tuʻu heni ʻo fai e vahevahe ʻo e pongipongi ko eni. Pea mau lau tāpuaki ai mo e fāmili he pongipongi ko eni. Mau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko e pongipongi ko eni kuo mou fanongoa pē siasi e kaveinga pongipongi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ʻene taki fononga, ke tau aʻusia ai ʻa e taulanga hono fitu ʻo e pongipongi ko eni. Ka ʻoku ʻomai ai mo hono kaveinga, ko e fekau lahi mo e moʻui taʻengata. Ko e hili ange eni ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, kimuʻa pea ne toki hāʻele hake ki he langi. Naʻa ne hā ki heʻene kau ako, pea ne fai ai e fakahinohino fakaʻosi kiate kinautolu ʻi he moʻunga Kāleli. He ko ia ʻoku ʻiloa ko e fekau lahi, ko e fekau kuo tuku mai meia Sīsū. Ke mou ō ʻo ngaohi e ngaahi kakai kotoa pē ʻi māmani, papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Pea ʻikai ko ia pē, kae akoʻi e kakai kotoa pē ke nau tauhi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u ʻoatu, pea talangofua ki ai. Ko e ngaohi kakai, pea mo e papitaiso Laumālie, naʻe uki ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ke fakakakato. Ko hono taumuʻa pē ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e taumuʻa moʻui ʻa e Kalisitiane ʻoku taha pē. Ke aʻusia ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata. Naʻe mahino kia Sīsū te ne ʻalu hake ki he langi, kae tuku hifo hono Laumālie, kae tuku hifo hono fetongi, ko e Laumālie ʻo e taukapo. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. Te ne feʻaʻau mo kinautolu maʻu ai pē. Ko e fakaʻamu ia ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ke nau hoko atu e ngāue fakamisiona, ke maʻu ha ngaahi laumālie ʻi māmani maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He naʻa ne ʻosi palōmesi kiate kinautolu te ne ʻalu ki he langi ʻo teuteu ha ʻapi mo kinautolu, pea te ne toe foki mai ʻo ʻave kinautolu ki ai. Pea ko e ʻapi ko ia, ko e moʻui ʻo taʻengata. Siasi, ʻoku poleʻi kitautolu he pongipongi ko eni mo hono kaveinga, fakataha mo e kau ākonga ʻa Sīsū, ke tau ngāueʻi ʻa e fekau lahi ʻa Sīsū Kalaisi ke moʻui, pea ke aʻu atu ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Tau ō ʻo ngāue fakaʻevangeliō, pea ke uho ʻaki ʻa e talaki ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū, ʻa e ʻofa, pea mo e meesi, pea ke hāsino ʻi heʻetau moʻui ʻa e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. Heiʻilo naʻa lava ai ke liliu ha ngaahi laumālie. Moʻoni pē punake ʻe Sīsū, naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he maama, naʻa ke fehiʻa ke mate, ha taha angahala. Ko e fakaʻamu ia ʻo e pongipongi ko eni, ke tau hoko ko e kaungā pilikimi ʻo Kalaisi ʻi he tuhi, ʻi he hala fononga ni, ʻo tau ngaohi ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ke hoko ko ʻene kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea te tau iku ai, pea te tau aʻu ai ki ha monūʻia, ko e moʻui taʻengata. Ko e kaveinga, ko e fekau lahi mo e moʻui taʻengata, ke tau hūfia ke fakahoko lelei ʻa e fekau lahi fakaʻevangeliō hotau ʻEiki ʻe he kakai kotoa pē ʻo Nuʻusila ni pea mo Tonga, ke aʻu atu ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki he tapa kotoa pē ʻo e fonua, pea ke aʻu atu ki māmani kotoa, ke ʻinasi ai ʻa e tokotaha tui kotoa pē ʻi he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 597 e himi. 597, ʻomi hake tau hiva. ʻE Sīsū, naʻa te tuku atu mo kona ho kau faifekau, ke fai he potu fuli pē ʻa e misinale laumālie. ʻE Sīsū, naʻa te tuku atu mo kona ho kau faifekau, ke fai he potu fuli pē ʻa e misinale laumālie. Mou ʻalu pē ki tuʻa ʻā, tuʻu ʻi he hala puleʻanga. ʻIo. Foli he vao kehekehe, puke ʻa e laumālie. Mou ʻalu pē ki tuʻa ʻā, tuʻu ʻi he hala puleʻanga, foli he vao kehekehe, puke ʻa e laumālie. Naʻa te mamahi ke vakai ʻa e hē mamaʻo ni tokolahi. ʻIo. ʻO ʻalu fiekaia pē he hala fakataukimata. Naʻa te mamahi ke vakai ʻa e hē mamaʻo ni tokolahi, ʻo ʻalu fiekaia pē he hala fakataukimata. Veesi 5. Ko siʻi faʻahinga pangihia mo saʻo mo fakalielia. ʻIo. Ka poʻuli honau loto, ʻio, he kuihi ʻe he tēvolo. Ko siʻi faʻahinga pangihia mo saʻo mo fakalielia, ka poʻuli honau loto, he kuihi ʻe he tēvolo. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa, ʻio, siʻi fanga sipi mate noa. ʻIo. Toe fai mai hoʻo angi ē, ʻio, mo misinale laumālie. ʻOmi ke mau ʻofa siʻi fanga sipi mate noa. Toe fai mai hoʻo angi ē, mo misinale laumālie. Fai hono fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona. ʻI heʻemau kau he ngāue fakakaukau. ʻEiki, ʻoku mau ʻilo, fakapapau he pongipongi ni, naʻe ʻikai ha fakafeangai ʻe taau ʻo tuha. Ka ko e finangalo ʻo e ʻAfiona, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ʻa e ʻOku mau taʻimālie he ʻofa ko ia. Pea taau kimautolu ke mau fakafetaʻi. ʻE ʻOtua, mau lotu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ki he fakafofonga ʻa e ʻAfiona. Ka mau ongoʻi kia kimautolu ko homau fatongia totonu he pongipongi ni. Pea ko hono kaveinga ʻoku tala mai ke mau hūfia ki he ʻAfiona. ʻA e fekau lahi pea mo e tētanga. Ke mau ō ʻo ngaohi e kakai kotoa ke hoko ki he taua ko ē. Ko e fekau ko eni ʻoku ke fai kia kimautolu. ʻE mau fakatōkiʻi koe ke fai e fekau lahi. Mau ongoʻi kia kimautolu ʻEiki. Mau ongoʻi kia kimautolu ʻa e vaivai ʻemau fai e fekau. Ka tala mai ke mau ō ʻo papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā kimautolu? Ka mau kole pē ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ke tuku ʻo ngāue mai mo ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ke mau, ke mau witness. ʻOku fiemaʻu, fiemaʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mau maʻu ʻa Sīsū. Pea lava ai ke mau fai e ngāue ʻoku fekauʻi kimautolu ki ai. Ke mau ō he taimi lahi. ʻE ʻikai ke mau maʻu ʻa e meʻa totonu ke fai ʻaki e ngāue fakaʻevangeliō ʻoku fekauʻi kimautolu. Kae tomuʻa ngāue ʻemau ʻi ha sino atu ʻe kimautolu. Ko e kakai kimautolu ʻe fakafoʻou ʻaki e Laumālie ʻo Koeʻuhi pē ke ngaohi e kakai ʻa e ʻAfiona ke nau maʻu e moʻui taʻengata. Ke tāpuaki mai e koloa ni. Koeʻuhi ke mau mālō. Ke fai ʻaki ʻa e kotoa ʻi hoʻo moʻui. Mau iku atu ai ki he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. Mālō. Mau lotu mo koe ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē. Huafa ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ʻoku kau ke fakamoʻoni fakataha Siasi kuo lōnuku. ʻIo. Mo e fekau mamafa ʻo e pongipongi ko eni. ʻIo. Kuo ʻunuaki ki homau laumālie. Mo fakamanatu kiate kimautolu. ʻIo. Ko e ʻOtua lahi. Lahi e ʻAfiona ʻoku ʻilo ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻIo. Lahi e ʻAfiona ʻoku ʻikai ala fakamatala ʻe he tangata ko e meʻa vaivai, ʻa e lahi ʻo e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku taʻehāmai. ʻIo. Ka neongo ʻoku ʻafio he fufū, ʻoku aʻutaki mai ʻa hoʻo ʻofa he taimi kotoa pē, ʻIo. lilingi homau lotolotonga. Lahi e ʻAfiona, ʻoku tala ia ʻi hoʻo ʻofa mei he māʻolunga ki he māʻulalo. ʻIo. ʻOku ʻikai lautuʻunga hoʻo ʻofa. ʻIo. ʻOku ʻikai te ke finangalo ke mate ha taha hane angahala. ʻE lahi e ʻAfiona ʻoku ke kumi mai, ke ʻomi mo ia ha fekau ʻoku lahi. ʻIo. Ko hono fakahinohino kiate kimautolu, ʻilo e Kalisitiane lelei, ko ʻene ʻalu ʻo fakahoko lelei ʻa e fekau lahi, ka ko e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. ʻIo. ʻO kimautolu ko e kau ʻevangelio kotoa pē. ʻIo. ʻOku tala e ʻevangelio lelei heʻene ʻalu ʻo fakahoko lelei ʻa e fekau. Moʻoni. Tā e kiʻi talanoa ʻoku fakamanatu kiate kimautolu e ʻuhinga ʻevangelio. Ko hono fakamatala ko ha tangata masiva ʻoku toe ʻalu ʻo fetaulaki mo ha masiva. Pea ne tala ki he masiva ʻa e potu ʻe maʻu ai e foʻi maʻa. ʻAlu e tangata kolekole ʻo maʻu ha tangata kolekole ʻe taha, ʻo tala ki ai ʻa e potu ʻe maʻu mei ai e meʻatokoni. Ko e ʻevangelio lelei ia. Mau nofo he siasi, ʻoku ʻi ai e kau ʻevangelio, nau ō ʻo maʻu e monūʻia, pea nau anga kovi. Nau anga kovi e lelei ʻoku nau maʻu, telia naʻa ʻinasi ai ʻa e ʻevangelio ʻe taha. Ko kimautolu ia ko e kau ʻevangelio, kau talaki ʻa e ʻevangelio lelei, ʻoku moʻui ʻa Kalaisi ʻi loto ʻiate ia. ʻIo. Pea ko ʻene meʻa kotoa pē ʻoku fai makatuʻunga ʻia Kalaisi. ʻIo. Ke tala ʻa e tefitoʻi meʻa mahuʻinga taha ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻIo. Ke fakaiku ki ai ʻene moʻui ko e moʻui taʻengata. Ka ʻosi mo hili ange ʻa e moʻui ko eni, ʻoku ʻikai te mau ala maʻu e moʻui taʻengata, pea ko e hā e ʻaonga? Ka tā ne mau moʻui ko e koto ngeʻesi pē. ʻIo. Ko e moʻui ni, ko e kau faifekau kotoa pē kimautolu, hangē ko e fakahinohino ʻa e kaimelie lotu Metotisi ʻa Sione Uēsilē, kāinga, ʻoku tau faifekau kotoa pē. ʻIo. Ko e kau ʻevangelio kitautolu. Ke tau maʻu ʻinasi he ngeʻesi ʻo e lotu, ʻoku tau tangi ki hono uho ko e moʻui māʻoniʻoni. Ko e koloa ia ʻo e pongipongi ko eni. Ko e ʻomi ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he ʻAfiona, ʻa e tahaʻi ʻevangelio ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIo. ʻEne kumi mai mei loto tatau, tuku ʻa hono tuʻunga langilangi. ʻIo. ʻAi kumi mai ke takaua mo e kafo, nonofo mo e angahala, mo e fiekaia, e masiva. ʻIo. Ko Sīsū ia ʻoku talanoa ki ai e kosipeli. Naʻe maʻu pē ki he temipale, maʻu ki he ngaahi hala. ʻIo. Ke tafatafaʻi moʻunga, lautoka, lauua, matātahi. Naʻe ʻikai maʻu ʻa Sīsū ia ki ha taloni. ʻIo. Naʻe ʻikai kumi ia maʻu ki ha palasi. ʻE tumutumu ʻemau ʻilo ia, ʻe maʻu ia ki he mateʻanga, ʻo e mateʻanga fakamaʻa. Ko e tumutumu e ngāue fakaʻevangelio, ʻe fakamoʻoni ki he kau muiaki, ko e anga e moʻui, ko e fakamatala ʻa e ʻOtua ʻiate kita, ʻIo. ʻo aʻu ki he pekia. ʻOtua Māfimafi, koloaʻia e siasi he pongipongi. Hono toe fakamanatu mai ʻa e kaveinga mahuʻinga ko ē. ʻIo. Taki muʻa lotu, fiefia mau laumālie. ʻIo, ʻEiki. Kapau pehē, hangē ko e talaloto, kapau pehē ʻa e kamata. ʻIo. Huanoa mau aʻu atu ki he moana, ʻo ne toʻo fatongia. ʻIo. ʻI ʻi he ngaahi uike haʻamo, fakafetaʻi homau loto. Tāpuaki fai mai faʻē ko ē. Pea mo e talaloto kuo fai. Pea mo e moʻui ʻo fakatatau ki ho finangalo. Pea ko ʻemau lotu tāpuaki mai siʻo kaunanga. Maluʻi ia, tāpuaki ia mo e fāmili. Fakatoʻulu e monūʻia mo e tāpuaki. Fakalōmatolu ʻa e kelesi, ke maʻu ha moʻui lelei mo fiemālie. Tupu ʻi hono hako ha kakai ʻevangeliō lelei. Talaki ʻa hoʻo ongoongolelei ke aʻusia ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. ʻOtua Māfimafi, ko e siasi ʻoku lono mai ʻa e Laumālie, tāpuaki. Ongo sētuata, kae ʻumaʻā kotoa pē siʻi ngaahi fāmili ʻo Moʻunga Heamoni. Hounga ki homau laumālie hoʻo ʻofa. Mau aʻusia mai e taulanga hono fitu. Mau vetevete ʻi hono maea. Ke te u tukuange atu. ʻAlu pē, hikihiki tō pē mau fononga, hiki mei he kelesi ki he kelesi. ʻO mau anuanu he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki fakataha kimautolu, ngaahi fāmili ʻi ʻapi na. Tonga vaivai, kau mahaki ia. Fānau he ʻapi hopoate, kae ʻumaʻā e fale mamahi. Ko homau tāpuaki fakamonūʻia kotoa pē kimautolu. Ko e fononga ʻoku mau fai he ʻaho ni ki he taulanga hono valu. Tāpuaki ai pē kimautolu. Toenga ngaahi fatongia ʻo e ʻaho. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Teʻeki ke fakaʻosi e lotu e pongipongi ko eni, ke u fakaʻaongaʻi ʻa e kaveinga ko ē ki he efiafi. He naʻe ʻuluaki ʻofa mai pē ʻa e ʻOtua ia. Ke tau lotu maʻa kinautolu kotoa pē ʻoku masiva, liʻekina, tukuhāusia mo pōpula, mo ʻikai hanau hūfangaʻanga. Ke māʻoniʻoni ha ngaahi kautaha hangē ko e Siaola, ko e kakai ke tokoni kia kinautolu. Lēsoni huluhulu, Luke vahe 4, veesi 19, 18, mo e 19. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he pongipongi ko eni, ko hono 544 himi. 544, ʻo ʻi ai ʻetau himi. Ngāngāue atu hanga ʻo fai ʻa e finangalo he Tamai. Hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevale. Ngāngāue atu, ʻoua ʻe mamae. Hala ho ivi fua pē. Ke maʻu ha ngaahi laumālie. Ka fai louhiʻi mo fisi pē. pē ʻa e kakai. ʻE fakaʻosi, ngāngāue atu kei tuʻu ʻa e laʻā. Ko e ʻaho ʻoku ofi ngata. ʻE nimanima fai ke fai. Toki mālōlō ki langi. Ke tau fakaʻosi. Ka ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia hoʻo ʻofa ʻi Moʻunga Heamoni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Taki ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he fakatapu. Kamata ʻaki e taki māʻolunga ʻo e pongipongi. ʻOku ou fakaʻofa atu ʻa e ongo ʻa e siasi. Mo e tuʻunga ʻoku ʻalu atu. Fakamālō mo e kakai kau maʻa e fakatapu, siasi, fakatapu ʻi he mānava kuo ʻoatu ʻi he fale ʻo e siasi he pongipongi. Ko e fakamanatu ai pē kiate kitautolu, ko hotau fatongia, ko e tuku e kakai ki he moʻui taʻengata. Ka ko ia ʻoku fakamanatu mai, moutolu ʻa e kau faiongoongo ko ē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, moʻui taʻengata, ʻo ʻai ke liʻaki e fekau ʻa e feituʻu, toʻotoʻo pē fekau ʻa e taimi kotoa. Ko ia mau fakamālō atu, mālō e lotu, mālō hono hūfia ʻi he fakakakato ko ia, mau ʻofa lahi atu. Tau failotu ʻafiafi ʻo Lisita Fonua, ʻo tau fakamanatu atu pē ʻetau failotu kalasi ʻoku fai ʻi he ʻaho ko